Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ya auda kaum muslimin muslimat di mana saja berada, saya tidak lupa mengucapkan selamat menyambut Ramadan yang mana yang ketani tunggu-tunggu, yang umat Islam tunggu-tunggu setiap tahun. Maka tajuk saya kali ini iaitu elakkan pembaziran di bulan Ramadan. Di sini saya akan menyentuh mengenai pembaziran dalam bab makan. Seperti lazimnya ketani sebagai manusia, Allah menyuruh ketani berjimat cermat dan tidak boleh boros dalam apa jua perbelanjaan. Pesan saya, ketani bulan Ramadan bukan untuk berbelanja untuk membeli makanan. Contoh, ketika ketani untuk menjelang sungkai, sebelum ketani sungkai, ketani sibuk menyediakan makanan. Dan lagi juga, ketani lazimnya lah di negara ketani ini, di Brunei, setiap tahun ada diadakan bazar Ramadan. Sama ada bazarnya ni indah kira di mana tempatnya. Sama ada kalau di Brunei Muara, iaitu di stadium kah, di bandar kah, bazar di bandar, bazar Ramadan di pasar gadung kah dan sebagainya. Maka lazimnya lah ketani orang Brunei ni ya, bila sudah kan membeli penyungkaian ni, biasanya kadang panuh ni jariah. Panuh jariah ni kadang sampai merah ni. Jadi membawa macam-macam beg plastik. Jadi nasihat saya, pesan saya, seboleh-bolehnya ketani ubaya-ubaya berbelanja. Bukan ketani dilarang untuk membeli makanan indah, boleh, tetapi ketani berawas-awas, beringat-ingat bahawa bukannya bulan Ramadan ini untuk ketani kan berbelanja berlebih-lebihan. Ketani disuruh oleh Allah Ta'ala menyambut Ramadan ini dengan penuh ketakwaan kepada Allah. Janganlah ketani membazir. Seperti firman Allah Subhanahu wa Ta'ala yang bermaksud di dalam surah Al-Isra ayat 27, elakkan pembaziran kerana siapa yang membazir itu adalah sahabat syaitan. Kerana syaitan itu tidak patuh dan tidak mahu ikut perintah Tuhannya. Jadi di sini apa yang ketani hendak lakukan bila bulan Ramadan, ketani ambil perkara yang baik. Contohnya dari segi berbelanja tu, ketani berjimat cermat. Janganlah contoh ketani ke bazar Ramadan, kadang biasalah ketani ni liur puasa. Sebenarnya ketani kalau boleh di bulan Ramadan ini kawal hawa nafsu ketani. Sebab itu ketani disuruh berpuasa di bulan Ramadan untuk menghayati. Menghayati contohnya macam mana saudara ketani yang fakir miskin, apabila diorang seharian kadang ada masanya indah langsung sehari itu indah makan, cuma meminum air sahaja. Alangkah sedihnya apabila ketani banyak-banyak berbelanja di bulan Ramadan, tapi akhirnya makanan itu indah habis sehingga ketani buang. Contohnya ketani kadang liur puasa ni kan membeli dalam fikiran, seliur ku kan beli nasi kaktuk, seliur ku kan beli jagung.
Jadinya ketani dulur liur yang ketani mau sahaja. Jangan apabila melihat tempat bazar itu satu tempat, contoh dalam bazar Ramadan ada kadangnya sampai campnya dalam 100 lebih petak indah jo semuanya ketani kan bagi liur itu. Jadi ketani cukup setakat apa yang hati ketani liur ketani itu mau. Kalau mau nasi katuk saja dibalik. Kalau mau minuman air jagung saja yang ketani balik. Cukup tah, jangan terlegi membalik, aku mau cincau, aku mau orange juice, aku mau watermelon juice. Itu amalan syaitan. Ketani mendulur nafsu ketani. Sepatutnya nafsu di bulan puasa ni ketani kawal, jangan luan didulur. Kalau ketani membeli makanan indah salah, indah dilarang, boleh. Tapi yang penting habis dimakan. Yang sedihnya bila ketani kan bersungkai, meja ketani ni penuh susun makanan, mana minuman. Tapi lastnya kadangnya yang ketani ambil satu jongannya. Kenapa ketani tidak ikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sedangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baginda hanya sungkai dengan memakan sebiji tamar, iaitu buah kurma, dan air ataupun susu. Itu sahaja. Apa ketani disuruh untuk ketani bersungkai itu secara sederhana. Apabila ketani contohnya seperti sunnah Rasulullah hanya memakan sebiji kurma dan air. Ketani kadangnya apabila ketani berlebihan bersungkai, contoh ia jual nasi katuk, ia jual mie goreng, ia jual burger contoh. Kadang ketani ni sanak. Sekarang takut sembahyang maghrib. Sekarang takut dulu ikut kita berjemaah. Sanakku masih. Jadi itu yang ketani dilarang, tidak disuruh. Sebab apa? Apabila kekenyangan, maka ketani akan malas melakukan ibadat, iaitu solat sembahyang fardu maghrib. Jadi di sini bukan saya melarang. Saya tidak melarang untuk kita akan berjuadah dengan bermacam-macam. Akan tetapi upaya-upaya bahawa ketani sebagai seorang Muslim, ketani dilarang untuk melakukan pembaziran dari segi makanan. Ketani boleh membeli makanan banyak-banyak, tetapi ketani dalam hal membeli makanan banyak-banyak ini, ketani masih ingat lagi bahawa ada lagi saudara-saudara ketani yang kurang kemampuan. Di sana ketani menyalurkan, iaitu sedekah, berupa sedekah makanan. Boleh ketani balik. Ingatku kan dengan ini saudaraku sian tu durang apa penyukaian durang. Jadi ketani ingat mengingati, tolong menolong sesama saudara ketani. Jadi boleh ketani membali ikut kemampuan. Lepas itu ketani sedekah, daripada ketani bali banyak-banyak akhirnya panuh hijat, lastnya ketani indah habis makan. Kalau indah habis makan, selalunya ketani buang. Maka itu adalah amalan syaitan. Itu adalah perbuatan syaitan, sebab syaitan suka membazir. So itu ketani dilarang dalam bab membazir dalam hal bab makanan. Ketani ni lazimlah kalau di Brunei ni, alhamdulillah juntrah. Yang orang murah rezeki ketani ni tinggal di Brunei ni. Makanannya orang juntrah, selalu penuh hijab. Dia kira ada majlis sebelum Ramadan, selepas Ramadan, penuh tu meja. Jadi mulai ni saya berpesan pada diri saya
dan kepada kaum muslimin dan muslimat di mana saja berada, mulai Ramadan tahun ini ketani berjimat cermatah. Kalau yang tahun lepas, kalau yang tahun sebelumnya ketani itu kuat berbelanja di bulan Ramadan, maka Ramadan kali ini ketani ubah dia sikap ketani. Ketani contoh sebagai seorang ibu bapa, contoh kepada anak-anak. Kadang ketani rasakan mendulur anak-anak, apalah apa pesan karang lain, minta balik apa makanan. Jadi anak ini memanglah disebutnya apa yang terseliur dalam pikirannya, bah aku mau burger, aku mau nasi katuk, semua akan disebut. Jadi mulai hari ini, mulai Ramadan ini, janganlah ketani bertanya arah anak apa kali makan, cuma ketani nasihatkan pada anak-anak ketani ajar. Contohnya macam mana? Lai, sekarang apa lai pasan tapi indah boleh banyak. Mana yang alai terseliur benar-benar, alai beritahu arah babahkan balikan. Tapi indah boleh banyak, indah boleh lebih daripada 2. Contohnya, ni anak, bah aku mau nasi katuk 1, aku mau cincau 1. Macam itulah ketani mendidik anak-anak ketani supaya kemudian hari diorang pun terbiasa dan diorang pun akan mendidik anak-anak diorang macam itu supaya berjimat cermat, supaya mengelakkan daripada pembaziran di bulan Ramadan dan di bulan-bulan yang seterusnya. Pesan saya di bulan Ramadan ini, marilah ketani sama-sama merebut peluang, iaitu ketani kumpulkan pahala berlipat ganda. Sebab di bulan Ramadan ini atutah masanya ketani banyak melakukan ibadat selain ibadat puasa. Ketani melakukan ibadat solat sunat, membaca Al-Quran, berzikir dan sebagainya. Jadi jangan lupa ketani di bulan Ramadan ini, ketani kawal hawa nafsu ketani itu untuk makan sahaja. Ketani ini hidup di dunia bukannya lama. Jadi ketani sebagai seorang Islam beringat-ingat bahawa Allah menyukai orang yang menurut perintahnya. Apalagi ketani berjimat cermat, memang amalan yang mulia. Jadinya pesan saya, tingkatkan takwa di bulan Ramadan, elakkan pembaziran, jangan ketani liur ketani itu kan makan saja. Dalam bulan puasa, apabila siang hari tidur dengannya tidur di siang hari, ibadat itu indah dibuat, itu rugi. Itu adalah manusia yang rugi apabila bulan puasa dicuai-cuaikan. Di sana sebenarnya ketani umat Islam itu berabut-abut akan mengambil pahala yang berlipat-lipat ganda yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ketani, pesan saya lagi, ubaya-ubaya dalam berbelanja di bulan Ramadan. Bukan ketani dilarang untuk membeli makanan, akan tetapi ketani beringat-ingat jangan terlalu boros. Buat akhirnya, saya memohon kemaafan seandainya ada kata-kata saya yang menyinggung perasaan di sekitar semua. Saya mengucapkan selamat menyambut Ramadan pada kali ini. Semoga Ramadan ketani kali ini mendapat berkat, rahmat dan sentiasa dilindungi Allah. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian.